Совет Союзӗн икӗ хут геройӗ, авиацин генерал-майорӗ Андриян Николаев тӗнче уҫлӑхне ҫӗкленнӗренпе кӑҫал 60 ҫул ҫитрӗ. Пенси тӑхӑрҫӗр утмӑл иккӗмӗш ҫулта пирӗн республика пирки пӗтӗм тӗнче пӗлнӗ. Тепӗр вунӑ ҫултан вара чӑваш кӑйкӑрӗ ҫуралса ӳснӗ Шуршӑл ялӗнче космонавтика музейне уҫнӑ. Ҫур ӗмӗр хушшинче вӑл ялти шкул управӑшӗнчен ҫӗршывӗпе паллӑ комплекс пулса тӑнӑ. Шуршӑлти космонавтика музейӗ малтанах ялти шкулта вырнаҫнӑ. 2001 ҫулта вара вӑл ятарласа тунӑ уйрӑм ҫуртра тӗпленнӗ. Музея уҫма космос паттӑрӗ Андриян Николаев хӑй те хутшӑннӑ. Пуҫласа ярасси, музее аталантарасси Андрей Николаевичпа пӗрле тунӑ. Унпа калаҫса килӗшсе, унпа сӑмахласа вӑл экспонатсене пирӗн валли кунта илсе килсе парса ҫавӑн пек эпир ӑна хатӗрленӗ. Вӑл космонавт музейӗсенчен чи аслисенчен пӗри, мӗншӗн тесен пӗрремӗш космонавт ӗҫне 60 ҫул кӑна, а эпӗ пире уже 50 ҫул. Музейра пилӗк зал, ултӑ пине яхӑн экспонат. Кашни материал паха, ҫапах та уйрӑмах хакли те чылай. Вӑл шутра Андриян Николаев пӗрремӗш хут уҫлӑха вӗҫнӗ чухне журнал ҫине ҫырса пынисем, пулас космонавт шкулта ларнӑ парта, сумлӑ ентеше кӗтсе илме уйӑрнӑ ултӑ метр тӑршшӗ тата виҫӗ тонна таякан ЗИС 110 автомобиль тата ыттисем те. Ҫулсерен ҫак тупрапа 60 пин ытла ҫын паллашать. Пӗтӗмпе вара уҫӑлнӑранпа кунта 2 миллион ытла ҫын пулса курнӑ. Музейра тӑтӑшах шкул ачисемпе уроксем ирттереҫҫӗ, кружоксем те пур, космонавтсемпе тӗлпулусем йӗркелеҫҫӗ. Учреждени малашне те аталанса пырӗ. Роскосмос корпораци пулӑшнипе ӑна тӗпрен улӑштарса пысӑклатасшӑн. Ҫавӑн пекех Андриян Николаев ячӗпе хисепленсе тӑракан Шупашкарти вуннӑмӗш шкулта ҫывӑх вӑхӑтра музей филиалне уҫма палӑртнӑ. Кун пирки кӑҫал ятарлӑ килӗшӳ алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Шкул музейӗ кӑна мар, ӑна эпир тӑвасшӑн хамӑрӑн филиал. Мӗншӗн ҫавӑн пек-ха? Мӗншӗн тесен шкулсенче уже хамӑр ӗҫсене ытларах аталантарма тӑрӑшатпӑр. Кунта вӗренекенсен кӑна мар, кунти хулари Шупашкар хулинчи садиксенчен кунта илсе килме пултараҫҫӗ. Филиал вӑл мӗншӗн лайӑхрах? Мӗншӗн тесен эпир кунта хамӑр плансене кунта хутӑштаратпӑр. Хамӑрӑн укҫа-тенкине те кунта хутӑштарма пултаратпӑр. 50 ҫул тултарнине халалласа учрежденире шкул музейӗнчен пуҫласа асӑну комплексӗ таран курав йӗркеленӗ. Ҫавра сӗтелпе уяв концерчӗ иртнӗ. Юбилейпе управӑшра ӗҫлекенсене республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев саламланӑ. Ҫур ӗмӗр хушшинче космонавтика музейӗ культура тата наукӑпа ҫутӗҫ центрӗ пулса тӑчӗ. Пирӗн мухтавлӑ космонавт пирки астӑвӑм ӑруран ӑрӑва куҫса пытӑр. Унӑн тӑван ялӗ вара туристсемшӗн илӗртӳллӗ пултӑр тесе хамӑртан мӗн килнине йӑлтах тӑвӑпӑр, тенӗ уйрӑммӑн илсен саламра. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова.